Pertanyaan yang pertama tentang masalah na kesalahan-kesalahan tanyoe nyang masa lalu nyang han taingat lé. Di antara lain puasa yang tertinggal. Mungkin le lah nyang tertinggal-tertinggal nyan. Maka solusi yang pertama, ingat ubé-bé ék nyang taék taingat lé. Arti jih meunoe. Secara global tanyoe ék taingat. Berarti lôn, lôn puasa phon watée ka umu 30. Di 15 thon u likot nyan hana. Di seulama nyoe tanyoe qadha terus-menerus. Artinya, meunyoe dalam kaedah kheun al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Jadi ata yang mudah jangan ditinggalkan dengan gara-gara lé geutanyoe tatinggalkan ata yang payah. Tanyoe ingat secara detail keu hai lé. Ya kan? Jadi jangan ditinggalkan mengingat sama sekali. Tanyoe puasa mandum-mandum hai lé sama taingat na. Tanyoe puasa, sama ada puasa, na puasa, sama meuseureubai boh puasa. Hai. Tapi bék tatinggalkan ata nyang ubé ék. Jadi uroe nyoe teutap beurusaha tanyoe taingat nyang ata nyan terus-menerus taqadha, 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 kadang-kadang si ék teuhabéh, meunyoe han ék teungoh-teungoh taqadha nyan meuninggal, tanyoe ka terbebas. Terbebas tanyoe. Karena lé tanyoe ka berusaha untuk mengqadha. Jadi kesimpulan jih bahwa yang pertama, taingat ubé-bé ék, mungkin han ék taingat detail, tapi secara global, secara umum, sanggob lé taingat. Meunyoe taseubut lôn teuntang nyang hana salah, lôn puasa bak umu 25 ka mulai lôn puasa, man na tinggai-tinggai. Nyang penting nyan kira-kira mantong tinggai-tinggai nyan. Nyang likot nyan, nyan jareueng-jareueng that lom, tatamah ata nyan bacut reuh. Jadi, nyang nyan, teutap geupeuwajéb lé geutanyoe ingat dan mengambil yang meyakinkan. Ena meyakinkan. Sang lôn na tinggai puasa lheueh 100 goe, lheueh 90 goe. Cok 100 jeuet. Berarti tanyoe mengqadha 100 uroe. Kira-kira lagée nyan. Jadi solusi jih bahwa lé geutanyoe jangan tatinggalkan ata yang mudah dengan sebab hana mungkin tapeubuet ata yang sukar. Nyan nyang pertama. Jadi arti jih kon semata-mata hai taingat, berarti lôn hana payah disapeue juga bebas, hana. Agama hana lagée nyan. Teutap lé geutanyoe ingat, ubé-bé ingat, kemudian berusaha untuk putra memperbaiki kesalahan-kesalahan yang kana ilikot. Jadi hana terbebas bagi geutanyoe. Nyan lam zimah, lam tanggungan tanyoe. Yang namanya kesalahan tetap nyan dalam tanggungan tanyoe. Yang kedua, tentang masalah tadarus. Tentang masalah tadarus. Jadi sama dengan perlu dicatat bahwa meunyoe ureuëng nyang teungoh belajar membaca Al-Quran sama dengan lé gobnyan nyang membaca hana berdosa. Tapi tanyoe deungoe meunyoe hana tategur dosa. Maka sebaiknya meunyoe aneuk miet nyang gohlom beuna dalam membaca Al-Quran, bék pakai mikrofon. Karena akan dideungoe lé ureuëng nyang jiôh nyan dosa geumie hana geutegur. Nyan seubab jih. Maka baca Quran hana peue, tadarus jih hana peue, di masjid ramé-ramé hana masalah cit. Teutapi watée troh bak aneuk miet nyang hana mampu, bék tajok mi. Nyan nyang pertama ilée tentang masalah baca. Karena pakon Rasulullah bersabda, peue Rasulullah, peue hadis, peue matan kitab, keudua lôn. Kam Rasulullah, kam min qari'in, kam min qari'il Qur'an, wal Qur'anu yal'anu. Banyak sekali orang di akhir zaman itu membaca Al-Quran, tetapi Quran melaknatkan dia. Peue artinya? Jadi tanyoe baca Quran keu rahmat nyang turun, tetapi Quran sendiri dilaknat tanyoe karena salah dalam membaca Al-Quran. Jadi meunyoe ata hana beutôi, kemudian keu teuntang mengganggu orang lain dikala tadarus nyoe syiar ataupun syiar. Nyoe menurut kondisi dan keadaan tanyoe masyarakat. Nyan lam agama teutap na dua boh kemungkinan. Artinya meunoe, meunyoe sama dengan ureuëng laén terganggu dengan gara-gara peue nyang geutanyoe ucapkan, juga tidak boleh. Meunyoe terganggu. Tetapi meunyoe ureuëng memang sebenarnya hana terganggu ladôm galak geudeungoe Quran, ya, maka hana masalah, ka sepakat tanyoe bahwa bah keudeh beuet, man nyang leubeh gét. Nyang leubeh gét, karena tanyoe kan hana saban mandum, hana saban mandum keureuja, hana saban mandum profesi. Maka sebaiknya kalau ingin syiar, béklah syiar sampai leubeh-leubeh poh 12. Béklah syiar sampai leubeh-leubeh poh 11. Jadi harus mempertimbangkan cit tentang bék mengganggu ureuëng laén nyang kadang-kadang keureuja gobnyan singoh leubeh brat. Keu geutanyoe hana mengganggu gohlom teuntée, sabab nyang peureulée tanyoe baca Quran nyan kon untuk pahala. Ya kan? Untuk pahala. Untuk syiar nyang keudua, untuk syiar ka mada dari lheueh traweh sampai poh 11 atau siteungoh 12. Ai watée nyan ureuëng ka istirahat. Lagée haba meunoe, tanyoe nyoe kadang keureuja tanyoe hana hék. Maka hana gét teungoh, hana masalah. Ureuëng nyang keureuja hék, meunyoe hana gét teungoh, teungoh singoh. Watée saát bekerja. Jadi nyan solusi menurut ulôn tuan. Jadi solusi menurut ulôn tuan bahwa tanyoe ingin mendapatkan pahala juga harus menjaga perasaan ureuëng laén bék terganggu. Silahkan putra teuma nyang keuntungan that lé geutanyoe tabaca Quran bak mik nyang jeuet keu mengganggu laén. Padahai ada hana mik pih jeuet. Baca, oh hai tem aneuk miet, miet hana mik, nyoe keuh nyoe nyang peureulée peumahaman. Peumahaman. Nyang keulhée teuntang masalah judi chip. Ha. Masalah judi nyang kiban cara. Ha. Pun na dosa geutanyoe, tanyoe nyang mungkin untuk tacegah ataupun teumpat tanyoe dicok fasilitas untuk berbuat judi chip nyan bak keudè geutanyoe, nyan tanyoe berdosa. "Man a'ana ala maksiatin fahuwa syarikun lah." Bahkan lé geutanyoe tabuka wifi lom keu ureuëng nyan untuk main judi chip. Nyoe keuh nyang sangat menyedihkan. Tanyoe hana luput rot dosa, i rumoh keudroe taéh. Hai po keudè kupi. Keu rumoh keudroe geuéh. Tapi hana geuteupeue geuh tinggai-tinggai geuéh nyan dosa ilée geuh nyan. Saham. Saham dosa. Ié ilée juga nyan, ié. Ié judi ilée keudeh rumoh geuh. Pai geuh nyan Teungku Haji. Topi jak haji ti. Tapi hana sadari. Nyoe keuh nyang sangat menyedihkan tanyoe kadang-kadang. Padahai tanyoe hana tapeubuet dosa. Maka jih uroe akhirat singoh cukup lôn teukeujot-keujot. Lôn hana lôn peubuet nyang judi hantom lôn. Padahai judi nyan, watée ka saát na chip inan di daerah kamoe jameun na, kamoe ka tuha-tuha, pane na. Hai nyan memang hana neumaén, tapi keudè ka keudè droeneuh. Geupeugah lé Allah Taala, hana, keudè-keudè droeneuh nyang bayeue wifi. Droeneuh dan teupeue ata nyan, maka berbahaya. Padahai nyang judi nyan persoalan nyang rayeuk that. Al-Quran jelas menyampaikan, "Innamal khamru wal maisiru wal azlamu rijsum min amali syaitan." Kiban syaitan geulaknat lé Allah Taala. Jadi seolah-olah ureuëng teuntang ka main, ka lagée main HP nyan. Bukan main judi nyan, main HP. Jadi aneuk miet uroe nyoe jih dalam jiwa jih bahwa walaupun ka pidato ka di mana-mana nyang pidato hareuem-hareuem, tapi adak hareuem nyan hana meulekat, sabab nyang meulekat lam até jih bahwa main HP, ka main judi. Meunyoe ureuëng jameun meusti main judi nyang ka main HP. Teuna ureuëng main judi, main batée, main nyan meuri ju judi nan ni. Inoe kan judi nan ni HP, chip nan ni, kan judi nyang chip nan ni. Jadi cukup bahaya ata nyan. Nama nyan mantong ka sangat berbahaya. Sehingga jih hana timbul nyoe sebuah kemaksiatan besar nyang hana teuingat ni. Karena beukai main HP, ka biasa main HP digan-digan, main game digan-digan ka biasa. Tapi di saat na terjadi judi-judi chip nyan, ya Allah. sehingga até aneuk-aneuk tanyoe nyan ka rusak. Hana teurasa jih tinggai peubuet maksiat nyan. Hana teurasa. Tanyoe-tanyoe lom nyan, bloe-bloe, tabloe HP lé tanyoe. Mendukung di atas maksiat. Tanyoe dubna batas perangkat desa nyang tateupeue tanyoe nyan. Dubna na keukuatan tanyoe untuk tateugah. Kiban keusepakatan ngon ureueng chik, kiban keusepakatan ngon masyarakat. Ka sepakat lam masyarakat putra nyan, meunyoe na judi chip nyan kamoe meulet. Ha, hana upuléh di dalé. Meunyoe hana pakat lagèe nyan, kadang-kadang beungèh ureueng chik nyan bèk cit tanyoe. Ya kan? Bèk cit, meunyoe pih kana nyang leubeh tiga keukuatan, yaitu pemerintah nyang na seunjata, nyang na lumpue nyan nyang ka pasti jeuet biyadihi. Meunyoe geutanyoe hanjeuet biyadihi, tanyoe teungku sidroe treuk. Biyadihi, awak meu'en cit 10 droe. Ha? Awak meu'en cit 10, tanyoe teungku sidroe treuk. Ka keuh bilisanihi nyan hareuem nyang tapeubuet lé gata hai nyan. Meunan lagèe tapeugah. Ya. Jadi, artinya, nyoe keuh nyang paleng bahaya. Jadi, ureueng-ureueng dianggap nyan bahwa meu'en HP, kon meu'en judi. Judi nyan min amali syaitan. Khamar nyang pertama, iyup khamar nyan adalah judi sama, wal maisir. Main judi. Cuman beda jih agai hana geuseupôt. Hana geujilét lagèe jilét ureueng jieb khamar. Kira-kira lagèe nyan.